Siad a bhaith á phléamsa istói I gatha mo chuid cainte sa breanú ggóthaigh scinearálta a bhhainans le teangachaí atá cariach le chéile agus ó híh cuasaí stádas agus ó híh cuasaí feasachta agus go méidir nach leor stádas agus feasachta go gafaí díristeach bhaimiúlacht agus cuisiinte thuirt gona foris atá ná feimú go héfachtach atá ná na torthaí agus na sprucanní a bhaint amach agus nar cheartta bhealach pino sa legan ar absúd atá feimú go maith cheall tulla go nárach le ceisteanní atá bhaid níos casta. Ba cheart gomach cuimhnú diantarab irid agus is féidir gomach daingnú gan dhéanana orb. Agus gomrán ó fí ní gág me drochrod ábhreithniú ach adtán spruch ceart leis an ábhreithniú. Nach níon fí beidir ábhreithniú go rá ceirú caitachas seachas gomrán ó fí chuirsaí físe agus éidim na reachtaíochta faoidir buníomh if ag an chomisisinéir.